Hello everyone and welcome to our Valentine's Day special video. Today we are celebrating love, laughter, cheesy jokes that are sure to make your heart flutter. So grab your chocolates and get ready to chuckles with me. So let's dive right in with our first joke. Kopi apotsi lothe mate phenu Valentine's Day arni ta banthum ersi lo? Athe date cholongdun thekthedet. Chok non ke akaprek dolang. Kopi apotsi penang an risomar atum a-girlfriend ahem dondon pon tande tilo Valentine's Day arni? Athe alangtum a-relation ansose angsong an kapale thuji aphan lo. Now, let's keep the laughter with one more jokes. Valentine's Day arni abang stamp envelope aphan kopisi kipu? Neke nanglong sengking thangun lok lo. Well, la-an vetlo Valentine's Day special akangnek ahan mi ke. Pini arni nangning nangpaklarji aphan lapen lapu nangkanghon abangpi along anta ne nangkeleji aphan. Pini arni nangmethang akanghon ba bang akanghon abangpi pen nangdorap sita ning chebi tu kaita ning cheparong nangji lapen chethak chethak nangji. Pini ke Valentine's Day, lapusi nangtum aphan hirjir nangpi tekangpo. Ne nangjirpi aphan ne ning dokpik sitame nang pensi chobo cherapji. Jongsi akenangsot do pulo tangte nangjirpi aphan ne hem chehangdetpo. Sita nang bang kave aphi. Chorolo kadokave aphanta ladak an kelang apot. Lapen Happy Valentine's Day.